Laithangzak kudukma jora romoi sakhamya angai klaijak Bujungnogar Wakhinogorni Maikhorni Takhuk Onil Debbarma tini bini nogo thangai bono Chobachu Khaikha MDC Runel Debbarma Didi report Chumui TV tini sing Maikhor kamini omo UD Nogor village committee o khobjago sini Bujungnogar Wakhinogorni bisingo tai lefunga block ni under oro sini Takhuk Onil Debbarma sorry hanya chukjaiga Nokhong ngi bono kisa Chobachu khainani tini sing local sini Tiprama thani adong rok tai ang nije milui tini sing bono treatment better treatment bai Chobachu khaipik bo hai sak khaime bini bohok ni kisa problem tongo omono bo kono sense kri tongoni koidin sekang hospital admit tong khe 2-3 din ge taw kisa sustong khang ge taw pese bithi je course pai taw better treatment ni bagi bono sing Chobachu khaipik